Musica Mamma Gianni C'è di là l'amministratore Non paghi Che bisogna fare qua? Me la puoi tenere qua due giorni? Mia madre Gianni buongiorno Ecco mia madre Vi è Gianni Io no Non è per cose Io la zia La zia no Non me la sento Che la porta alla stazione? Che devo fare? E stanotte c'ho la notte in ospedale Me dovresti tenere mia madre Te prego 20 minuti prima Prende la compressina bianca di Don Peridone Per la digestione E' arrivata Grazia La mamma di Marcello Va bene Marina apri per favore Io devo apparecchiare Voglio stare da sola Grazie Ma tutta la pasta al forno Ti sei magnata Tiè Prendete la televisione E vattene E fammi vedere il bastone del comando Ma è una bella vita Sì, fortunata Sì, fortunata Sì, sì, vai Vicky Sì, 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 Maria E ritorneremo ancora di nuovo Certo, a me quando volete E festeggeremo sempre alla buona E' a me quando volete Ma cosa volta E' a me quando volete E' a me quando volete Chegore